Filza di program Belajar Bersama. Materi hari ini yaitu mengenai materi kelas 6, tema 7, subtema 2, pembelajaran 3.